Like. Ne, like. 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 Ne, like. Like. Не! О май гад! О май гад! О май гад! О май гад! Да, паднат. Синя! Опа! Синя! Опа! Не! Може ли? Оп! Не! Не, само Да. ски. Не. Да. Опа, не! Оп! Не! Чакай. Синя! Не! Опа, не! Пулто е лесно, бето. Не! Бате, тук 1 час и половина, бе. Тук играят някакви смогиви тук. А сега да слезеш. Не! 6, 7. Бате, да успея. Оп. О, не, чест. Моля ти се. Ето, не. Как съм? Бате, тук е някакъв. Опа. Триксът? Нещо триксът работи. Оп. Абе, Да, успях. 20. Ти какво управляваш? Чакай. Какво управляваш ти? 30. Какво управляваш ти, бе? Не, 35. Хора, това ми беше на хора. Бата, бато, пасата, тита, пасо, тита, туса, тута, тита, туса, тита, туса, тита, тита, таси, тита, тита, нами тита, сута тия, Сева, какъв Black. То Lucky Black. Симо, по-тихо. Lucky Black. По-тихо, бе. Шишотото. Ти са туса. Шавашута. Пасе бе безука. Този път така ме кола. Тука. Не, бъз. Паса.